Siemanko, witam was serdecznie na krótkim, porannym live'iku. Jest z nami DJ i Masakra. Jak już was słychać, możecie się przywitać. Siemanko. O, Siemanko. Ej, tu nie mam kamery. Najlepszy donator ostatnich dni. Dobra, już wszystko działo. Okej. Ty wiesz, Nanek, że z tych moich resztek, co nie za kupienie tych różnych rzeczy, jeszcze nie wyszło? Co ci wyszło? Że ci cholernie na cały mój czas oddałem. No jak ci, że nie musisz. Widzisz? Ale wiesz, że ja już sobie doładowałem, bo miałem jeszcze na koncie swoim bankowym jeszcze takie 60 zł. Kurwa, no i gram przeciwko wam. No bo jesteś ty i wiesz, jak mi gra. Geokris. Geogris. Geokris. Słuchaj, tam jest C. Dobra, nazwijmy go grup po prostu. Geogris. Kurde, ale mam ciemny ekran. Makabra. To sobie No rozjaśnij. muszę, ale to nie teraz. Twój... Kao oni wszyscy kuźwa są. Nie mówcie, że mi się zatrzyma na końcówce, was zabije wszystkich. Nie wiem. Kurwa. Masakra, jak tam twój kanał? No? Słuchaj, ostatni film wleciał 3 miesiące temu. A subskrybentów przybywa. A u mnie bida. Może jakiś kurde... Daj Jakiś taki tydzień temu. delikatny vlog albo coś? Tam jakiś ten filmik? A nie, jednak 5 miesięcy temu. O. Pół roku bez aktywności. I przybyło mi więcej subskrybentów niż jak byłem aktywny, nie? Ale mam Przypadek? dwa Nie skrypty sądzę. zostali. Bez tego, ale powiedziałem, że nie stoi. Ej, ja tu biegam po tej Boże, mapie ała. i kurde nie umia ich strzelić, kaj oni są. No bo oni wszyscy nie żyją. Jak nie? Nie, 4 już nas jest. Będzie Ten jeden mod przynajmniej. disconnect. No ja. Pewnie. Nie, Nie właśnie. ty tak. O, nie, Omel, dyslekta. witam, siemanko. Simanko. Słuchajcie, jak coś tam, nie wiem. Kurna, zatrzymało mi się na końcówce i teraz się będzie miesiąc wczytywać. Kurna, działa mi to wszystko dobrze? Czy się zaś zacino? Tego geogrica, to cholera jasna, kurzam. Ogrotem rzucę, zobaczymy jak się skurzą. O, zabiłem typa z grota. Ty, Nanek, ale twojego live'a nie ma. Jak nie? Jest. Idź. Nie ma, no ja patrzę, jestem na twoim kanale i go nie ma. Tu masz jakieś zaktualizowane rzeczy, bo nie jest chyba. Nice. Cicho, kurna, czemu nie dałeś Przecież go widzę. robić, kurde. Masakra. Słuchaj, to Bóg jest u ciebie. Karol, padasz w pracy jesteś? No ja za chwilę, za godzina. Idę do pracy. Ale Jak tu już przed chowam. 1000 samą kończę, tak za 10 pewnie. O, fuck. To mi zostało... No, wypieprzyło mnie. Czemu? Serwer odłączony. Weź się kurwa spytaj tych debili. Pojebańcu. Mnie nie przegrasz, kurde. Jak sobota do To jest Lidla. przyjemność, a nie Latoś. to nawet nie jest przyjemne ich zabijanie. Jak się nie myślał. A przerwę masz. Kiedyś kurwa dostał. Jeb mnie. No to ci powiem, że ładnie robią. Typo jakiś musiał dojść do tych. Czekaj, muszę jak przeglądarka wyłączyć, bo... O, Już go ja zablokował, już go zatrzymałem. O, jestem z wami nareszcie. No zobaczymy, czy się znowu połączy. Dwa. Kogoś Ten użył trafi. ognia. O, masakra. No ja użyłem. A ty nie podraniłeś tym ogniem. Sorry. To Chciałem mi mocniej. zabity. Chciałem cię wykończyć.
A ty nie powiem potem dobił. Ale ja chciałem w niego rzucić, a on mnie zabił jak ja rzucałem, więc ja nie miałem na to wpływu. A double killa mam, dobra, to się liczy. Kuźwa, on tam był. Ty, ale oni są cięcy. No cięcy, ale ich nie widzę tutaj. Dzięki Bolku. No bo są cięci i się chowają. Mhm. O, ten, który robił najwięcej uniknienie. Serio w plecy mi strzelał i nie trafił. Zostawiłem ci tą dachę. Od tego typa uratuję. Oj, sorry. Omel, już wakacje. No też kuźwa fajnie. Gdzie? Wakacje są od 22. No godę, że już ma wakacje. Ja już mam. No. Mo- No bo zależy to gdzie ma mieszka, jak dobrze. mieszka. Może wie, że kibluje. Mieszka w Polsce. Tak jak ja. Ty kiblujesz. No, mu się nie chce uczyć. No nie ucz się. Który to robi? Olej to. Idź Tak, do kopalni. No idź do kopalni, będziesz fajnie. A ja poznałem śluzaka, już nawet jest... Kurde! No, ratunek. No i co? No mam sajta na nim. Ale teraz w ogóle, wiesz jakie mam uczucie? Na tym ramieniu? No, Kurde, nie- ja byś miał wyżej komputer? A ty co sobie tam jeszcze kupiłeś oprócz tego ramienia? Kamerkę. kamerkę. Słuchaj, Logitecha. A, to dlatego taka poprawa jakości była. słyszysz, no bo tak obserwujesz. Wiesz, bo Ja to obserwuję ostatnio- Instagrama, Facebooka. Jeszcze Bo tylko mi ten- Snapchata czy nie ma. O. Bo mi pękł ten, szybko mi pękła od... ja nie widzę prawdziwej różnicy jakości. Rolling Thunder deployed. Moja blacha. Blacharo. To ty jesteś Nie blafarą mnie. teraz, bo lecisz na blachę. Dzięki. Kutafon, Bo dzięki. siedzisz bo- tyle samolotów. Bo wróg mnie chciał zabrać blachę. Ja tego nie wybrał. HCXD Jak? in Zabił, zabił. Lucan. No nie! Moja blacha. Zabił mnie. Skurczysem. Ja gdzieś kupiłem frag- tylko... Nalek, ty masz więcej fragów ode mnie. Co ja mam powiedzieć? O Jezu, swojego zastrzeliłem, bo się przestraszyłem. Jeszcze bym stracił te wszystkie blachy. Ale easy. Ej, Bedziaka zabiłem tego ostatniego typa. Bedziak naszego zabiłem. Najpewniej. A nie, dobra, na pewno. Nie, to ja. A, Karol, padasz do Teraz, 13 No scope. i weekend, no widzisz. No scope. Ja akurat tak fajnie nie mam. full metal everything. Poczekaj, gdzieś miałem tą groźbę. Znacie to? Just do it! Let the dreams be dream come true. A ty czym grasz? Ja gram robotem. Nie, Reaper, nie wiem jak on się nazywa. No. Omel, padasz z dobrą średnią A nawet zwykle zdołeś. se live'a. Też do ciebie się udało. No to ty fajnie, jesteś no. lepszy. To co, przez wakacje będziesz często na strumykach u mnie, co? Nanek, ja tu się zareklamuję, słuchaj. Ja tutaj będę miał dzisiaj strumyka między godziną 19 a 21. Wow. Tak więc Jakie- padać. Trzeba zwiększyć swoją aktywność. Dobra, chcesz być takim dobrym kolegą? To ja też zrobię live'a. Ja, wszyscy zróbcie live'a i każdego poproście, żeby każdy oglądał każdego. Tak, niech Tak, każdy oglądajcie kupi- mnie, No. słuchajcie. Nie bardziej. Oni to są tacy średni, słuchaj. Dobra, obraziłeś się na mnie, tak się nie lubi. Coś z ciebie wyrośnie. Coś ciebie wyrośnie, nie zdajesz, panie. No, nie zdaję, bo mi się nie chce. Dzięki, Omel, A dzięki. pytanie, Dzięki. ile razy mi się chciało zdawać? Ja to bym się załamał, jakbym nie zdał.
Czego? Ja już nie Klasy? wiem, No to by był wstyd, bo poziom nauczania w polskich szkołach jest bardzo niski. ale Nauczyciele Zrozum, są że ja to przekupni, robię- także... Nie, właśnie u nas się nie da nikogo O, przekupić. bo źle podchodzicie pod to. Nie godą finansowo. A tak? Mówi finansowo. One zero łapówek, nic. No, Nie, no i ja, że przeszedłem do 7 klasy, to z powodu nie gadaj, że przekupstwa. ty do 7 klasy przeszedłeś, bo ty dalej kiblujesz No, mogę czwartoklasa, przeszedłem. już 7 rok. Cichaj, cichaj, tak nie ma. Mogę ci pokazać zaświadczenie, że jestem z 7 klasy. Ja ci nie wierzę. W 4 klasie już żeście są tacy zdolni, że to umiecie podrobić. CDP, you have a Dobra, green panowie. Nie trzeba być zdolny. Masakra, jakiś może wynik dla zrywu. Dobra. Ciśniemy. Ale nie, znowu nie zmieniłem granatu. Kurna, no i będzie gówno, bo... Pochłodź granaty. Kurna, ej, Nanek, czy ty jesteś w złej drużynie? Czemu wy wszyscy jesteście w złej drużynie? nie, to ty jesteś A bo zły. ja jestem w złej drużynie. To ty jesteś zły, cebulaku, ja no. Cebulaku, dobra. jak mu dojebał. Kurwa! Gościu! No co? Nanek! Jesteś family and friendly. Nie rozumiem. Nie przeklinaj. Nie przeklinasz, w sensie. Jesteś przyjacielski i rodzinny. W sensie kanał poświęcony także dla dzieci. Tak? A znak plus 18 to No z to- dupy się wziął, no. co? Słuchaj, ale oglądają cię wszystkie dzieci. Nawet te małe i duże. Wiesz, każdy gracz jest w środku dzieckiem. A ten z pompą biega frajer jeden. Kurwa! Jak można grać z takim czymś? To ścierwo. Ja to leveluję! Max level i odrzucam. Ja się bawię w tego. Jest taka gra, Warframe się A nazywa. Omel, ile ty masz lot? No nie kojarzę, wiesz, słuchaj, nigdy w to nie Ju, grałem. ju. 14. Omel, nie, on ma chyba więcej. No słuchaj, jak kibluje siódmą Ale nie klasę. DJ. A. O, to z niego taki DJ O, jak ze dobra. mnie zakonnica. Kosiu, fu. No to po pierwsze. 15! O, Godajek, że ma więcej. Ja też mam więcej. A ja mam. O. No. Będzie, że mam i tu. Kurna! Jaka szybka reakcja ze strony masakry. Ledwo co zabiję Manka już... Masakra. Manek. Musimy iść razem, wiesz? Bo DJ on kombinuje, wiesz? On tam puści jednego. Tak, dobra. O, on tam kurwa. Dobra, tylko Kaj, ty żeś Tu jest. za tobą. Ja idę dołem. Uważaj! Jebnie. Chuj od góry. Kurwa, godą ci, on to tak specjalnie robi. O nie, zabiłem swojego przez przypadek. Kimu dubsko. Jebaniutki. Gladiator... Czekaj, bo- Gladiatorino nam jakieś kurna. Hostile Nazwy gas se matrix wymyślają, kuźwa, jak starożytne nazwy egipskie, ja pierdzielę. Po co coś takiego? Anubis, twoja stara to... Omel Padoja to Co? jeszcze No Bobasa. obraź moją overhead. matkę. Radar is down. Kurwa. Rodziców się nie wyzywa, frajerze. Zero szacunku. Do starszych. No, właśnie. Oni cię utrzymują, wychowują, a ty... Nie wiem. Tak jakby... Łoty, chodźcie. Łotkunia. Gdzie jesteście? Hostile Czekaj, ja dock kurna muszę ta RTO. broń zmienić, bo... Gdzie wy jesteś to? Plecy typ. Co? Cicho, nie krzycz. Jesteś na live'ie. To jest kanał Family and Friendly. No. Nie For sądzę. kids. O ty świnio, szpetno. O, dobra, On co? Nanek, ja biegnę za tobą. Ty idź na pierwszy strzał. No, tak jak zwykle.
Tak, właśnie. A ktoś tam Pokonałeś go. elektryzuje. O! Mamy! Siema! Mam nadzieję, że nie, Kurwa! nie powiedział. Wyskoczył mi. Wiedziałem, że on będzie za nim, dlatego się już strzelałem. Nanek, zabiłem go. Nie masz się co martwić. Ale mamkę dacha mam. O Hostile nie UAV ma. spotted. Skąd się wszedł na tym bronikiem? No, przelać. Kurna. Weźcie tam Nankowi przelej tych piszek, niech se kupi coś jeszcze chłopak. No ja mu... Dokładnie, bo nie O, starcza. bo ja mu strzelałem trochę. Na fotel dołożę. Umieraj. U mnie dofinansowanie z Unii się skończyło, ja już nie mam pieniędzy. Jeb mnie w plecy, no ty gnoju. No gdzie w plecy? No. Cfel jeden. UAV inbound. Łupią nas. Nanek. Musimy ich pokonać. No wygramy. Ło, ty! HDXD kogoś Friendly care zniszczyłem. package incoming. Co to? Spalnikiem, debil. Ach, Serio nie potrafię trafić typa? Stachu, witam, siemanko, siemanko. UAV Zaraz tak mi się inbound. mózg. Masakra, powiem ci, że zauważyłem, jak nie mam podglądu na tym, Hostile na, HCXD in your AO. na przeglądarce, to nawet ten strumyk, To masz więcej FPS-ów. no, Be I on advised, jest hostile taki dart inbound. stabilniejszy. No bo przecież Chrome zjada 20% procesora. Przynajmniej takiej i trójki, czy i piątki. On tak wciął ciągnie skurczysyn. Jak Że nie to to nie nie może. Hostile UAV above. To nie będzie friendly, ani family. Jak tak mówisz, to nie jest ani family, ani friendly. Wiem. Be advised, nie, hostile nie, nie To zakupiłem. jest kanał Gadam family jak and taki friendly. typowy... Gadam jak taki typowy... O, Stachu, musisz śledzić, godą ci. Face'a, trzeba śledzić, Instagrama. nie zapomnij... Nanek, nie zapomnij- lecisz do Rosji? Na mundial? Nie. Nie interesuje Czemu? mnie to. Heblacha. Serio? Serio. O ty kurna cebul... Gdzie ty Polak jesteś, co? Ale nie interesuje. Jesteś. Wiesz co, nie chcę ci nic godać, ale w tym kraju mnie to nie interesuje. W sensie piłka czy co? Mm, Czy Rosja? jest to... To. Jakby ci to powiedzieć, jest to na żywca idzie, Be także advised, hostile powstrzymia się od HCXD wypowiedzi. spotted. Hostile care package overhead. Po live powie. No. Kurde, muszę tu ta kamerka ustawić. Nightbota jeszcze też. Bo widzę, że to A no dajcie mu suba, bo on nie lubi piłki nożnej. masakra. Ej, ja bym dał 2 nawet suby, bo ja też nie lubię. Be advised. O, hostile to jego to UAV skarżcie. DJ-a. Be advised, DJ, ty hostile pało. care package overhead. Podeszłeś Tu się prawie zgadzam pod z mój tobą, pakiet. Nanek. Podszedłeś pod mój pakiet. O, Nanek, ja biegnę za tobą. No to kasuj go. Hostile health. Kurna, jednego skasowałem. Ale wyskoczy drugi, Be to było. advised, hostile Gladiator UAV jakiś. incoming. Kurwa mać, ej, oni to są geje albo coś. Kto tu chodzi normalny w parach? Na pewno nie, ja Skubańcy te. łażę tam, gdzie nie ma moich teammateów. A ty masz teammate. Ktoś Jebaniutki. blachami łazi obok mnie. Ej. Ej, nie trzymia. Jak będę za dużo zabijał... No gdzie wy jesteście? Aż mi tak smutno. Skurczyby. Hostile dart inbound. Nanek, waiting for me. Kurna, mówię, poczekaj na Nie mnie. zdążyłem. Ej, kuźwa, w dupa nam dawają niesamowicie. Mi się wydaje, że oni skasowali konta, wiesz? No przecież to nie... Turn the tide. Ja grałem z gościem, O, który ma mam 5. spektrę. level.
Hostile Przed care chwilą. package overhead. I kurna, kosił wszystko, miał 50 fragów, więc... No nie! Już masakra tam Co Hostile za... HCXD in your AO. Hostile counter UAV above. Twój własny cię Radar zabił. is down. Hostile UAV above. A ile ja tak nie zabiłem? Jak ja Jak nie lubię bak takich mi typów, Ej, powiem wam taką jedną którzy rzecz, zabijają swoich. że teraz... Jak miałem ten monitor, znaczy normalnie, No. to że się tak nie czuł, że się garbia, a teraz się strasznie czuję, że się garbia. Bo No to... może masz za wysoko, weź sobie opuść. Nie, czuję, że No. po prostu plecy. O! Wolfo, siemanko, witam. Hostile UAV spotted. Czekaj, spróbuję Dzień teraz. dobry. O, Terrible może performance. lepiej jest teraz. Come on home. O, 40 poziom jak mi się wbił szybko. Panie, ja tu z Nankiem nic sam nie zrobię. No ja też nie. Może tak lepiej. Haha, zginął. The only way you win is by not playing. Ale włos, o mój Boże, ała. Fajny skin. Grałbym. Ten taniec, Boże. Wolfo, co tam słychać u ciebie? Powiem ci, super się sprawuje, Stachu. Super. Kurna, przede wszystkim teraz mam taką przestrzeń na biurku, że to jest coś niemożliwego. Jeszcze Nie, ty masz tam produkt. jedynie problem jest taki, że jeszcze dali jestek na laptopie i troszeczkę tu na biurku mam Tak, kable od mówisz. konsoli, od tego jeszcze jednego monitora i A hub wiesz, jak USB jest, jeszcze mam tutaj na biurku, bo potrzebuję. No i tak to jeszcze ładnie nie wygląda na chyba fejsie jest tam zdjęcie jak to od tyłu wygląda z tymi kablami. No, Ty możesz się powoli No, dobra. no niebawem się to tam polepszy. To ja zaraz będę kończyć. No spoko, Słuchajcie, bo będę spoko. musiał kończyć, żeby naprawić sobie... Pozdrów tam taty. Powiedz, że Nanek go pozdrawia. Nie, bo Ja Nie, sam bo ja wracam ten- do łazienki. No spoko, muszę telefon będę oddawał do naprawy. dobrze. No, a mi się trochę nie chce. No, widziałeś. Tak, ci godą. O, tak to właśnie wygląda u mnie. Jeszcze jest kwestia, nie No, wiem to czy sobie dobra. to stanowisko nie przeniesa w inny kąt mojego pokoju, ale to jeszcze zobaczę. Dobra, to ja spadam. No, to na razie, trzymaj się. Cześć. O, Nuketown. Także Stachu, to jeszcze jest kwestia tego, że właśnie zastanawiam się, czy to se tam nie przenieść. Ogólnie, kurde, wrażenia z tego wysięgnika to jest, no, makabra. Mogę se wymyślać ten monitor jak chcę. Mogę sobie go bliżej dać. Tak, praktycznie. Spróbuję jakiś tam w późniejszym terminie, bo na razie jest tak bardzo zajęty. W późniejszym terminie nagrać jakiś vlog czy coś. Black Ops. Lock and load. Tam wam opowiedzieć o tym. Dobra, już jestem. Moja ulubiona mapa. Kurna! Grałem na niej tutaj z typem, który tak mi obrzydził tą mapę, że to jest głowa mała. Ej, nie widziałem. Pięknie!
Powiem, elegancko to idzie. Kto ci obrzydził mapa? Taki gościu, który miał 5. level i Jebany miał 60 kamper. fragów prawie. Friendly UAV inbound. Poślę to na Be advised, hostile UAV incoming. O, sorry. No, znanek! No, sorry. Automat, wiesz? Kurwa, musiałem przeładować. Stachu, czekaj. Biurko pod ścianę i kable nie są widoczne. Gdzie budowa Są widoczne. Peszle plastikowe i można po... A wiesz co, ja ci powiem, mi kable nie przeszkadzają. Jedynie co to... Tylko żeby na biurku ich nie było. Znaczy one mi tak nie przeszkadzają. Kable wiadomo, kable są i kable będą. I to tam nie jest do mnie problem. No chyba, że za 30 lat gdzie wszystko będzie bezprzewodowo, nawet prąd. No, także to mi tam jakoś specjalnie nie przeszkadza. I z tego względu specjalnie bych biurka nie zmieniał i w ogóle tylko ukształtowanie. W innym miejscu bych po prostu chciał. Terenu. No w pokoju inaczej bych to po prostu No ja wiem. chciał mieć. O kurna, tu nie idę, bo tu to wyłazi. O, Nanek, jestem za tobą. A już nie, nad tobą. HCXD inbound. Hostile Guardian in your No AO. właściwie to już powinienem kończyć. Czemu? Mam zaraz do okulisty. Dlaczego? Friendly UAV inbound. Bo jak to do technikum, to potrzebuję mieć wszystkie badania. Czy nie jestem na coś uczulony. Aha, no. Mam dobre i tak Wiem o dalej. co chodzi, też miałeś takie. Już teraz wszystko trzeba porobić. Kurna. Więc jak pewnie wrócę od okulisty, to przez najbliższe pół dnia nie będę nic widział, więc z grania raczej nici. Friendly lightning strike inbound. Kuźwa. Pany, jest taki kurde dupiaty. Kurwa. HCXD deployed. O, friendly. Family and friendly. Twój kanał taki pieniędzy. UAV inbound. A, koniec amunicji. Kurna, wyszłek z tego fajnego miejsca, no. Czekaj Stachu, za chwilę przeczytam twój komentarz. 6-6 and a kick for that SOB. No troszeczkę za fest się skupiam na grze. A, Jezu, jego nie robiłem. Kurna mać, jestem za Nankiem i to Chin. Całe 100 Be punktów. advised, hostile UAV incoming. Powiem ci tak, że no kiedyś ta ekipa z Ryf była taka bardziej aktywniejsza. Teraz nie ma w co grać. Razem. Znaczy może... Inbound. Dlatego jest tak jak jest. I czasu coraz mniej. HCXD ready for deployment. Teraz wakacje to może się coś ogarnie. Będzie lepiej. Jak wyjdzie nowy kodzik. No może. Może ja też na to liczę, bo kurna, tak jak Godosz Stachu to były ekipskie. Jak się tego do... Epickie. Epickie. Było bardzo epickie, jak my razem grali. No, kiedyś to było, a teraz to nie ma. Kurde, zapomniałem. Muszę pamiętać o tym, że da strzelał, to muszę przeładowywać. Jeb mnie.
Kurna, jak to leci, ej. UAV inbound. HCXD has been destroyed. Nic nie widzę, krew mam wszędzie. Kuźwa mać. Jasny gwint. Co się stało? Hostile care Kurna, i punkty straciłeś przez ciebie, kobieto moja ukochana. Ajajaj, mogłeś zaczekać chwilę. Ach, ktoś mnie tam nieźle upolował. Be advised. Hostile HCXD spotted. Manek 34 fragi, ja Hostiles destroyed HCXD. Ale miałeś miejscowanie. 6 and a kick for that SOB. Kurwa, w plecy. Weź tu go dogonię, jak on już ma 4000 punktów. HCXD ready for launch. Hostile UAV spotted. Co za głąb mnie zabił? Hostile care package overhead. Ach, kurna. That's a 6 and a kick for that SOB. Hostile HCXD in your AO. Mój własny typ mnie We're zabił. winning this fight. UAV inbound. Jak go nie zabiję? Kurna. No. Siema. Witam. Huberciku, witam. Be advised, hostile UAV incoming. Be advised, hostile care package overhead. A, tak. Panowie, i co, da pierwszy? Będziesz pierwszy. Nie chcę tego. Hostile UAV spotted. Jeb mnie, debil mnie zabił. Twój własny. Prawie, kurna. Teraz jak żem się odpalił, panie. All CDP assets degrade. 41 za 400. ofiar, 29 zgonów. Ludzie, Ale 41 zobacz, ofiar. no, zobacz jak blisko ciebie byłem. 800 punktów, na koniec jak żem się zaczął odpalać. Ludziska, to jest przełomowo chwila. Widzisz, statyw do tego monitora kupiłeś i zaraz lepiej grom. Przepraszam. Gratulacje. Nie ma za co. Ja już będę kończył chyba. Mm. Muszę jechać, bo ja na No 11 ładnie, ładnie. do okulisty. Masakra. Oj, Pierwszy raz mam taki szepnąłem. wysoki wynik. 50 km do przejechania. Jak potwierdzeń masz 24. No nie skupiałem się na potwierdzeniach. Każdy powinieneś potwierdzić. No. To już byśmy dawno to wygrali. Wiesz, czasem się nie dało rady, nie? Ktoś tam moje pozbierał. Ale fajnie, cieszę się. Kurde, zarąbiście.
Jeszcze jedynie za jakiś czas krzesło wymienić. Chociaż mam taki jeden pomysł, ale nie wiem, czy mi się uda. Dobra. Niech kończę. No, spoko. I no kliknij mi Nuketown. Już za późno. Aha, dobra, spoko. To trzymaj się. No ale mogę dobić i jeszcze poczekać. No to- Spróbuję dobić do gry i wbić. Nuketown mówisz, masz, proszę cię bardzo. Dzięki. Lobby i grupę. Dobra, tam widzowie tam komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie go, bo tam chłopak robi dobrą robotę. Dzięki. Do Masakry też możecie wpadnąć na kanał, jak dzisiaj będziesz robił live'a, to wpadajcie. Jak ty to masz? Masakra 27, nie? Tak, na YouTube, tak no. samo jak No. normalnie. To tam wbijcie do niego wieczorem. Dzięki wielkie. Na No, razie, trzymaj trzymajcie się, się. cześć. Co następne na stanowisku? No raczej te wieszaki na monitory będą. To jeszcze może. No, komputer będzie nowy. No i teraz jedynie jeszcze co to te krzesło może by trzeba było stuningować. Bo to już jest kurna katastrofa jak szczylo. Ale serio muszę kurde powiedzieć, że te ramię to jest bomba. W ogóle monitory powinny być z takim ramieniem sprzedawane. Z automatu powinien być. You're authorized to engage. Muszą być sprzedawane z tym. Kurde, nie trafiłeś, widzieliście to? Fuck. Nie chcę się cieszyć przed czasem, jaki tam będę miał wynik, ale... Ajajajaj, no już się zaczyna. Jeszcze ta moja dupa zaczyna. O ty świnio kampersko, o ty. Ty taki do mnie, ty. Ty taki. O kurde. Siema, siema Sebastianku, siema. O, jak się tym steruje? Hostiles have destroyed your dupa. HCXD. Zniszczyli mi. Wynoje mi zniszczyli. That's a 6-6 and a kick for that SOB. O ty świniu, ty tam się kampisz? Ładnie to tak? HCXD available. Kurna, od dupy mi przyszli. Dobra, zobaczymy co tym uratujemy. A, za wcześnie. Później. Jep. Fuck, ile ich tam było? Po nocce się budzisz? Nie ma tak zawczas? Po nocce się budzić. Friendly care package incoming. HCXD
Ach, fuck it. Czekaj, tam puszcza. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Friendly UAV inbound. Kaj ten gościu jest? O ty świnio szpetno. Aha, na 18 byłeś. A, no to spoko. Care package inbound. Friendly care package incoming. Hostile HCXD in your AO. Friendly O UAV ty inbound. pało. Hostile UAV above. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Be advised, hostile UAV incoming. Rolling Thunder inbound. A, nie zdążyłem. That's a 6-6 and a kick for that SOB. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Hostile care package overhead. Care package inbound. Ajajajajaj. Hostile HCXD in your AO. I co, wyspany po tej alanocce. Hostile UAV above. Be advised, hostile HCXD spotted. HCXD deployed. Ach, kurna. Hostile care Ajajaj. package overhead. Kurwa. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Hostile lightning strike targeting active. Friendly care package incoming. Ajajaj. Be advised, hostile lightning. Oj, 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 za wolno biegłych. Ale dobra. Keep pushing. We got this. Friendly care package incoming. Ja pierdzielę. Hostile HCXD in your AO. Kurna, to z góry mnie atakują. O, wypały. Friendly Wraith in your AO. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Ajajaj. No, powiem, że... Co my tuż są? Kurna. Nie lubię tej strony.
Hostile Kurna. UAV incoming. That's a 6-6 and a kick for that SOB. Nie lubię tej strony. All mission objectives met. No, 40 nie było, ale... O, sorry. Budzik. A, ja ci powiem, że tak... To i tak krótko spałeś. Po 18. You've seen my work. It speaks for itself. Po 18 to i tak. Kurde, ale ładny wynik. Powiem wam, kurczę, że jestem zadowolony z tego wyniku. Fajnie, a Rzek się kurde zgrzał. A tak, co u was słychać ciekawego? Co tam możecie powiedzieć? Wow. 514, 1.3. No teraz padło, tam było 1.4. Ale fajnie, fajnie. Ładnie. Ładne statystyki. Trzeba wziąć poprawkę na to, że tu nie ma tych starych wyjadaczy. To idzie coś lepiej pograć. Ale jakby byli taki z 1000 levelem, to nie wiem, czy miałby takie same, taka sama punktacja. MTL initiated. Fight and win. Właściwie tyle tędy. A! Poczekamy sobie może na niego. Oj, oj, oj. Czekaj, zaraz ci odpowiem na komentarza, bo widzę, że ktoś pisze. GT Sport? Stachu, no ci powiem, że namówili mnie chłopcy do tej gry. I... Kupiłem nią, ale to trzeba mieć ekipa, wiesz, Stachu? No, jest to... A, fuck. Typa blada. Be
Be advised. Oh. Hostile UAV incoming. To moje lagi? Moje chyba. U Be mnie to się advised. dzieje. Hostile HCXD spotted. Hostile UAV spotted. Ja wam z papierosem się... O fuck, z papierosem mi się źle gra. Gdzie trzeba rzucić? Hostile servers inbound. Hostile care package overhead. Hostile care package overhead. Hostile dart in your AO. Stachu, ci powiem, kurde, jakby była okazja, jakiś czas, czy coś, by może razem bym pykli, bo ty masz konsola, nie? Mamy sobie co pykli. Ale to trzeba mieć ekipa. Ile jest na kilka, chyba z 10 osób. Także... Be advised. Hostile care package overhead. O ty świnio. No co, masz dupa. Hostile race in your AO. Be advised. Hostile HCXD spotted. Ulala. Kurna, ale... Go. Kurde! Adam wyceluje. Hostile UAV spotted. Hostile HCXD in your AO. Hostile UAV above. Be advised. Hostile O ty care package kuźwa. overhead. Be advised. Hostile care package Dobrze overhead. grają. Hostile UAV spotted. Be advised. Hostile hardened sentry spotted. Be Czekaj, za advised. chwilę przeczytam Hostile to. Hellstorm inbound. Be advised. Hostile counter UAV is online. Hostile lightning strike targeting active. Hostile lightning strike inbound. Be advised. Hostile care package overhead. Care package inbound.
Be advised, hostile hardened sentry spotted. Multiple hostile sentry guns in your AO. Hostile light. Ready for launch. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile care package overhead. Multiple hostile care packages Hostile inbound. destroyed your HCXD. Kruczek, siemanko, siemanko. No spoko. Chociaż 2 tygodnie cię nie będzie do szpitala. Kruczek, witam cię. Hostile UAV above. Be advised, hostile dart in your AO. Hostile HCXD No, in your Kruczek. AO. Powiem ci, udało mi się Cerbera wbić, no ale dupa blada, bo... Dupa blada, bo... Wpod mi, rozumiesz, do tych kratek. O, tu ci nawet pokorzakaj mi wpod. Tu mi wpod, Cerber. Hardened sentry deployed. Mnie jak dupa blada. Execute that traitor now. Execute that traitor now. No, także to wygląda. Friendly care package incoming. Kurde, tam był, no. Co, będziesz teraz grał? Hostile UAV spotted. To jest 10, no jeszcze tak do 11 mogę zagrać. Be advised, hostile Czyli Cerberus nie powinno być inbound. problemu. Friendly Cerberus inbound. Tu kiedyś było fajne miejsce, wszyscy tu włazili. You're losing CDP. Switch it up. Friendly care package incoming. Be advised, hostile HCXD spotted. HCXD. Ready for tasking. HCXD deployed. Approaching PONR. Finish this. Hostiles have destroyed Kurna, your to świństwo też rozbiło? Ja pierdzielę. Don't reward failure. Oj no, RTB teraz nie było tyle brief and wyników reassessment. dobrych. Get back to boot camp. Chyba się już nagrąłeś. Seba, co, tym razem popykosz, czy... Bo nie wiem. Trochę mi spadło. O, to mam dupa. Kto tu jest? O, Eldo. Gdzie jeszcze tu jest? Eldo, aleś ty to zepsuł.
To jeszcze grą. You're still alive? You just cost me 10 crypto. Got tasks to suit all schedules. Check them out. 15. O ja pierdzielę. Patrio, siemanko. Jak umiesz, to Superstation. wbijaj. Do what you gotta do. Wbijaj do nas. Hello? Halo? Siema. Halo? Siemanko. I really gotta inventory these before I go getting them. Grosz razem? Witam. Mogę zagrać. Czekaj, jeszcze tam ktoś może dołączy do nas. Feeling lucky? I will even A możesz Black Opsa po polsku? Po angielsku. A jest teraz za darmo po polsku. Wiem, polski, ruski. Albo po polsku, albo po rusku. Patrio, no nie wiem, czy ci mogę dać 30 minut. Za 30 minut to uda się zbierał do roboty. Czekaj, K jest ten Eldorado. Czekaj. Nie ma nikogo. Czekaj, bo kurde Eldorado się jakoś nie umie ogarnąć. Przekonajcie, no to czekam. No, gdzie jest ten Eldorado? To nie to.
Słyszymy, słyszymy. No. To można grać. To dobrze. Siemanko, jeszcze jesteś? Halo? Ty jeszcze jesteś? A, dobra. Coś Kurde. nas chce głosować. Witaj, witaj. Słuchaj, Nanek, wiesz co, byłem tam u naprawy. Wiesz co mówili? Że mam kuźwa dzwonić na infolinię. Mam skłamać, że... bo trochę zboi mi się zepsuł telefon, a mam skłamać, że dziecko mnie potrąciło z roweru, jak gadałem przez telefon. Ale tak mi powiedzieli w playu, rozumiesz, że u nas to nie naprawią. Powiedzieli, że mamy im powiedzieć, że to niby przez przypadek i osoby trzecie w to brały udział. A gdzie jest masakra? Sobie zobaczę, jak tam live. Ty myślisz obok Peki. Kto jest w ekipie Echo u ciebie? Siema. Echo. Czyli pewnie wszyscy, którzy... Wszyscy, którzy grają w tego u ciebie. Co masz Oni być to piękny, tak nie? No co, poniedziałek już? A, no to... No co, no to jeszcze pójdziesz i masz z głowy, nie? A ty... O, weekendy masz sorry, wolne? sorry. Seba. Co gadasz, DJ? Ty masz wolne weekendy? Znaczy, jakby ci to powiedzieć, Od pracy Tak na słowo od honoru. pracy tak, no. Zdarza mi się od pracy mieć wolne. No, kobieta zagodni i koniec. No. Kurna, co jest tu? Co tam się stało? A to już wybieramy, czy co? Bo ja bym za kawę zrobił chociaż. Zrób sobie. Ale, Zajmij się na to. słyszysz, ale być pod tym. Pod telefonem? Mm, Ja nie jestem cały czas, spoko. czekaj. Kurde, 5 graczy. Ranek, jak weźmiesz
deathmatcha, to wszyscy się na to rzucą. Bo blachy to już stare jest. Patrio, i powiedz, Słucham? jak tam mnie widać przez ta nowa kamerka. No powiem ci przez tą nową, spokojnie. No wiesz, to jest ta co Peter kiedyś miał, nie? Znaczy on chyba dalej nie ma. Znaczy, bo która to jest? To jest, bo ja ich nie rozróżniam, to jest ten nowszy model, czy ten starszy? Ten nowszy, 902.2. A, 922, bo ta 920 to jest ta starsza. No. Nie, no powiem ci spokojnie, bo w ilu? Ona w 60 FPS-ach już, nie? Ja, Jest. tylko ja mam taki problem, mianowicie nie umiem tego ustawić. Nie wiem ile ona ta... O, Raven, siemka. Nie wiem ile ona teraz ma w tym momencie. A co mi się spodobało, to staro Creativa, jak miałeś, nie? No. Jak miałem na domyślnym w OBS-ie kadrowanie, no wycinanie tego zielonego, nie? Aha. Domyślnie ustawienie według OBS-a, to było dali zielone, nie? Bo to taki zieleń przez kamera, przez tu ten halogen neon, to jest taki turkusowy na kamerze to wychodzi, nie? Tak, ona ma zupełnie inny balans bieli, nie? Na tej, ale ty... Ona zupełnie inaczej. I też ona bardzo, bardzo dobrą czułość ma, bo często było tak, że nie musieliśmy żadnej lampy włączać i ona, wiesz, No, ona to jest właśnie to. zbierała, nie? No, i ci powiem, że... Ewentualnie jak masz możliwość, to sobie lampę tam, wiesz, na nie wiem, na 50% ustawić i to w zupełności wystarcza, nie? Tak delikatnie tylko się doświetlić. A to nie mam takiej możliwości. No, nie zawsze tak jest. No ja mam ten... Nadek, pamiętasz Nie, na stary kamer... A pamiętasz, Nadek, na starej kamerce, czy żeś był upalony jak... No właśnie, kiedyś mi ktoś napisał, kurde, czekaj, jak to był marzec, a ty już jesteś opalony, na pewno na solarium chodzisz, nie? Tego do mnie to przez kamerka, musiał jak balans, ten, wiesz jak, bardziej jaskrawe kolory dać. No, ale tu powiem, podpiąłem jak kamerka pod huba USB, bo mam tylko w laptopie 2 USB, także mam hub z TP-Linka 7 No ale USB-ków. weź sobie poprowadź te kable przez trytytki, podepnij do tego. I wracając do tematu. I... Siema. Czekaj. Ty może na Eldorado poczekamy. No i mów, że masz tam na testytki przyłączone. Co mam nie mam. Potem co to? Nie, jak będę już miał cały sprzęt, to może tam coś ogarnę, ale mi to jest... Wiesz, tak pod biurkiem sobie na trytytki sobie podepnij wszystkie kable i będzie... Ale po co? Mi to jest niepotrzebne. Ja do jakiejś na przykład... Jak on co chwilę zmienia. No. No, to jeszcze nie jest ten docelowy etap, to wiesz. Słyszysz, druga rzecz, ja w żadnych konkursach nie będę działał, nie? Że tam wiesz, ogarnięte te kable. No tak, niech se jest. Ale wracając do... Robisz Nadek konkurs na starą kamerkę? Nie, bo właśnie o to chciałem się Patria zapytać, ale to zaraz. Chodzi mi taka sprawa tego, że jak podpiąłek to pod OBS, ta kamerka, nie? Tego Logitecha i od razu mi wykadrował zielony kolor. Od razu. No. Troszeczkę tam musiałem przesunąć. Domyślne ustawienia. A na TX Creativa nie szło. Wiesz, to była zwykła kamerka internetowa, to jest niby internetowa, ale ona w większości jest do tego celu wykorzystywana, nie? A ustawiałeś się przez ten program Logitecha? Nie, w ogóle nie wiem. Bo ona ma jeszcze to nie mam go ściągniętego nawet. Kurwa. Ja mam mikrofon włączony. Ściągnij sobie, bo możesz tam sobie ustawienia pozmieniać. Aha, no to super. Oluju. A to normalnie, jak to wpisać? Sterowniki czy program? Tak. No to jest myślę, że na stronie Logitecha to będzie, nie? Tam jest cały program, który służy do, wiesz, sterowania tego, nie? Ustawiasz po prostu już samą kamerę, tak? Nie jakoś tam software'owy, tylko w samej kamerze to ustawiasz. No to muszę to sprawdzić. A powiedz mi, ty nie wiesz jak Lemi ma 2 kamerki podpięte? Bo mi nie wychwytuje OBS jednej. Znaczy się, że nie wychwytuje ci... Po prostu nie odpala się. Widzi nią, ale obraz się nie pokazuje w OBS-ie. Bo chciał jakby na przykład, nie wiem, jakoś tam coś se kupił, jedna kamerka bych miał OBS-a na siebie, a drugą bych se dał na przykład na ręce i tam coś prezentuje, nie? Żeby tylko na ręce. Patrio.
Słuchaj, ja wiem, że to nie jest jedyna działalność, jaką prowadzisz. Widziałem, oglądałem, wstydziłbyś się. Co? Co? Nie, żartuję. No bo teraz żeś mnie wystraszył. Ja tak słucham cię. Ja streamer Na Pornhub. Tak. No. Albo inne tego typu. A jak się ten nazywa? Rafa Fuchs? Rafatus. Fatus. I co, on żyje On jeszcze? chyba teraz dziecko ma. On chyba dziecko ma. Dziecko ma? Fajnie, No chyba. fajnie. Chyba z Za maleńką. 10 lat. Fajnie. Za 10 lat dziecko se zobaczy, jak tatuś to robił na streamie. Jak tatuś jechał matkę na streamie. Ja pierdzielę, to jest patola. Kurwa. Patola to mało powiedziane. Fuck, zabili mnie! Eldorado jesteś? Jestem. Mam cię, kocik. Aj, z tyłu. Kurde. Ale powiem ci, nie wiem jak to... Kurwa. Na dobrych typów trafiliśmy. Ja muszę broń zaraz zmienić. Bo tu... No ja też zmieniłem, Bo tu się jednak nie celność, ale szybkość liczy. Teraz. Fuck. O, Oni nas cisną mocno. Oj. Czas zmienić klasę. Człowieku, daj się rozpędzić, no. Ajajaj. Ajajaj, bez jaj. To tam, bak. Co to Ja bakuję. No co za broń. Kurde. Dobra, do domku jeden pewnie. Op, sorry, ale by chciał ładnie. Co oni tam odpalili? Upiora. Friendly UAV inbound. Czemu słyszę taki ruski akcent, jak puściłem ten pakiet wsparcia? Ajajaj. Pierdzielę gdzieś strażnika i zatrzymam. Plecy, plecy. Słyszę tego upiora i mnie strasznie to się boję. Friendly Guardian deployed. DJ, Bądź co ja upiora, ci powiem, to że... co? Wiesz co, tyś powinien, kurde... Sam prowadzić kanał. A prowadzę. Bo braknie dnia, bo ty się nie wygodasz. Wiesz co, ja prowadzę kanał. Ale ja, nie wiem, coś mam takiego, że ja na tym kanale nic nie mówię prawie. To jest niemożliwe. To jest możliwe, ja na kanale mówię ledwo 3 słowa. To się powinieneś poprawić. A my i tu godać. A co dopiero tam. No to mogę teraz strumyka odpalić, pogadać z nami. Nie, ja cię, a tam kurde ze 3 taki były. Na dole uważajcie jeden. Wow, sorry. O, jeszcze! Fuck, jeszcze jeden był. Kuźwa. Ale ja ci powiem, Patrio, widzę, że ty masz te same szczęście co ja. No zazwyczaj wchodzę tamka i wszyscy kurde się zrespili. Czemu ja się respię ciągle w tym samym miejscu? Ja pierdolę. Już tak powiem. No to kurza. Jest. Ja pierniczę. Co ja mam z tym kurczę ślizgiem? Zamiast ślizgu zawsze robię pisanie. Fuck, DJ, ty matole, czemu nie działo szybciej? No. Nie grałem trochę. Forma zeszła, pompa zeszła. Plecy, DJ. No bym Dawida zestrzelił, ty niż plecy. No byłeś obok mnie. Nie! Kurwa mać! Kurwa mać! Ajajaj. Ale powiem ci, że jak wyście poszli, to miał wynik 41 do tam 20 coś. No. Z początku live'a. Kurde, aż jak się ucieszył. Nie, dobra, nie ten mecz, nie ci ludzie. My tu trafiliśmy na jakiś starych wyga. No a co to z jakimiś, wiesz, no wysłyszałeś coś grać? Czemu? Nie. No, potem taki nanek ma wyniki kuźwa po 50. No.
O, sorry. Ej. Eldo, powiedz mi, kaś ty był, ty, gościu. Tam gdzie zawsze. A dzisiaj O wolne kurwa, mam, wiesz? Co? I tak sobie. Dzisiaj wolne co? mam, wiesz? I tak sobie gram. Aha, ty masz wolne. Ja nie, idę do roboty. No, ci wolne. Ojej. Ja wolę mam Weź. prawie tam. Kurwa. No dobra, zabiłem tych ostrzów. No nie mogę się jakoś rozpędzić. Oj, sorry, no. No i tak pały, próbujesz się rozpędzić, ale cię zatrzymuje. Ajajaj. No oni napierdzielają, ja się zastanawiam. U mnie to dużo innego koda już jest. Patrz jaki puc. Chciał mnie obejść. A, ej, co? Ja pierdzielę, co się ze mną dzieje. Ale aim strasznie mi Ja podoba. nie mogę. No ja pierdzielę, ja mu headshota strzelałem. No kurczę. Słuchaj, na headshota to trzeba mieć jaja. Fuck, ale mnie... Teraz, Ja... Uważajcie tam. teraz się Uważajcie, bo tam z dołu po schodach pójdą do góry. Ej, powiedzcie mi jedno. Ojej. Dlaczego w przeciągu pół roku, kurwa, muszę znowu pada zmieniać? Nie chcę w ogóle A ładować to mi. znowu ci się nie ładować nie chce? No, Jak nie się chcę mi gra, to ładować. się kurwa. zużywa, nie? Ale no bez przesady, kurwa, pół No roku. pewnie. Kurwa, jak Jak mi się przez pół rozumiesz, roku ty idziesz zepsuł do pracy, komputer, a to twoja dobra. test wibracji odpala, no to co ty chcesz? O kurwa. Nie no, joke. Namek? Nie, no ja wiem, Nanek, ty zawsze żartujesz, spokojnie. Taki joke, to nie była twoja dziewczyna. To byłem ja. Plecy DJ? Kurde, zabij go dwóch. Kurwa. Ja już się pogubiłem. Be advised, hostile UAV incoming. O, wreszcie mam lepszy karabin. Który mi tak nie Jest. denerwował. DJ, za czas na cię, kuźwa mać. Nie było tam! A Ktoś inny stał obok ciebie. Ja nie stałem obok ciebie, Namek. Nie, ksiądz. Dopiero... No nie! Jak ty umierałeś, to ja dopiero do ciebie podbiegałem. Nieprawda, Ja do nich nie powiedziałem- ciulej. Tak, to Czemu prawda, ty musisz no. tak ciulać cały czas? Może ci daj chwilę pada, nie? Zwalone. Czego ten Co, kto se zwalił? DJ Ziomek się zwalił. Nie. DJ Ziomek tak sobie odpala swoje streamy, ja ci tak po głosie, nie? To chyba patrzy na ciebie, tak wiesz. Kurwa! Ja pierdolę. Co wy tam go docie? Nie, Ja ci nawet mówię, ty już streamuj bez kamerki na razie, bo... Ja nie wiem. co zniszczyłeś mi umysł teraz? To raczej ci nie grozi. Ja już mam zniszczony. Kuźwa Ja pierniczę, mać. nie. Patrio. Tyś mi wlazł O pod cylę. kurwa! Nie no, execute demonstration now. Patrio. Wszędzie plecy jebana. No bo źle biegocie. Czy musicie teraz odwrócić w drugą stronę i w drugą stronę lecieć? O, pies mi... Co ty pies? Nie idź się po jajach, ty. Baniutkie pały. Pies to jest niemiczne, nie idź się po jajach. Co ty, Niemca zaprosiłeś, czy co? Hostile UAV spotted. Co? Niemca kogoś zaprosiłeś, Nie. czy co? Zaprosić? Jak się w mnie chce grać? Nie. Jak się w mnie chce grać, to mogę go zaprosić. Nie, dzięki. Dzięki. To dziękuję. Czemu? O, Patrio. Czemu? UAV inbound. No. Kuźwa mać, co za pała, jeszcze ze snajperą chodzi. I dobrze. Niech chodzi. No i no mnie ubiła. Lecę potem. MGL exhausted. End Hej, this gro. now. A to też jakaś ekipa gra. Kurwa. Ale mnie ktoś Wszystko okej? uratował.
Ja uratowałem tylko, bo grotem lecę. Kurde, balans. To ci wlezie taki jeden z drugim. O, ja mam najlepszy wynik. Na drugi. No super, moż. Pieseł, chodź. Ci powiem sprawiedliwy. Wyszedłem na 0. No. Ja pierwszy raz widzę ten pak, który ma 0,0000000. King pies. TACOM, Co? get me rap support. Ajajaj. Jupiter run. To jest zajebista. Co to kurwa jest? Spodobała za twarz. 7 i 7. Nie, dobra. Ja pierdzielę. 31 razy zginąłem. Co? No. Opie. Ty weźmy teraz, nie wiem, jakiegoś z blachy, to dawajcie na deathmatcha. Dobra, panie, ja spadam. Lecę w opada nowego. Popadam, trzeba było kupić. Ej, słuchaj, to kup sobie tego przeźroczystego. Eldo. Nie. Ja, fajny jest. Ja dzisiaj Kup kupuję na czerwonego. ikonę. Dzisiaj kupuję na ikonę. Czerwonego właśnie mam, to zjebał mi się teraz, kurwa. A Ej, to przypaliłeś go go jak rozebier, Nanek? słyszysz, pogadaj z Tak. polem, rozebier Nie go no, i ten. Quickball nie ma czasu. To znajdzie czas. Dla znajomych znajdzie. Patrio, Dobra. ale Dobra. mimo 18. No, razu. Nie, 26. Czemu ja dostałem... O kurwa. Jak 26? A co 26? Jak zakończenie roku to jest tylko... Patrio, przypomnij sobie. No mówię ci serio. Ej, Nanek! A nie 19? Nie. Fajną ozdobę sobie zrobiłeś na ten Zaraz sprawdzę. kontroler, to naprawdę Quickball ozdobę otwiera sobie lubisz serwis robić. PS4, ja? Aha. Siemano, Kruczek, siemanko. Przyda mi się Quickball. No ja ci powiem, Mi się kurde, jak musi ma taką grajwka, taką rączka do tego, to czemu by nie? Bo mi się kurde przyda, bo posłuchajcie mi kontroler. Ej, wiesz co Bek zaraz zrobił? Rozebrał No. obudowa z konsoli i tam, gdzie jest procesor, ten główny, nie? Założył chodzenie z Science PC. Oczywiście tego Quieta sobie za... No, ale ten wysoki taki, tak jak wieżowiec to wygląda, wiesz o co chodzi? Z tym wentylatorem. Wentylator pod USB podpiąć i taki ten statyw. I ci powiem, że na pewno by było to lepiej do konsoli. No to przecież ja tak chodziło. tego Xboxa 360 miałem. Tego pierwszego No. jeszcze Fata. Miałem normalnie dziurę zrobioną, wentylator dodany. Dodatkowy. To powiem ci, Nie pytajcie- 4 lata się trzymała. Kuźwa. Ej, patrzcie jakie lewne nas ten są u nas. Ja, ale... O kurwa, jakie małe. O Jezu. Aż mi Ale szkoda. będzie bite. Co? Ale będzie bite. Mhm. Za chwilę my dostaniemy w No ciry. Tak, od pierwszego poziomu. No. Dalej. Mi się wydaje, że mają restartowany ten. Mm. Nowe konto mają założone i... Myślisz, że smurfy? Tak specjalnie, wiesz? Nie widzę tego. Bo ci powiem, jedni kurna... Ładnie mnie pozamiatali. Nie widzę tego jak kiedy z pistoletu. Lec. A wezmę jego broń, zobaczymy. A, to są podstawowi, bo oni mają... Nic nie mają już odblokowanego. Dobra, dołączają lepsi. Danek, nie kamp, bo to jest złe. Znaczy, kto ci powiedział, że ja kampia?
Widziałem. Na własne oczka. Strzelam oczy. Ciul. Czemu nie zbieracie tak? Nie, bo lepszy level do nich dołączył. Blach? Nie wiem. Ty zrespiłem się na blach. Nie. Przy blach. Lightning strike coordinates received. Uważajcie w kościele. To ktoś jest w kościele? Kuźwa, Dawid, jak ty lotosz. Plecy, Dawid, Co? plecy, Dawid. Ty, jak w kościele, jak kościół tego... Nie ma. Po przeciwności. Raz się zmieni. Kto taki mądry, tak nagle zero wyszedł? Dobra, oblegam kościół. O, bym kogoś zastrzelił. No mnie. Ale już chciałem... Tak kliknąć. Rzucę granata. Bezpieczeństwo. Ty, to my oblegamy 2 punkty. Kuźwa, gdzie oni są? O, Strzelają. ale. Przy czołgach. Ach, Nie może iść. UAV inbound. A nie, już przy kościele się nie roz... fabryka shotów, Masz jestem siemanko, witam. Ja. Sztigole. No to robię dobre szoty, takie no. Jakoś, Co bierzesz od pleców pedale? nie umie się doczekać shotów mojego kanału. O, No, ani jednego nie zrobił. Taki kolega. Może nie wiem, nie masz dobrych shotów. Co ty się ostatnio śmiesznego zrobił? Napij się piwa na live, to wszyscy będą cię kupować. Aha. Nie wiem, czy to jest tak jakoś... No to jest logiczne. No nie. Jest tam cały czas. Friendly Talon inbound. dobra, dostał. Dobra, BMP nam daje. Nie wiem. Tego karycz. Powiem ci szczerze, że picie piwa na strumyku jako... Jak nie robisz już? Idź sutanek. Rób! Jeszcze cię za to nie zamkli, to możesz robić. Friendly ready inbound. Upiora postawiłem. O nie, szponuj upiór. Tak się nie robi. Friendly hardened sentry deployed. Wiecie o tym, że... O nie. O, pozbieram te blachy. Lightning strike inbound. Za wolno. Friendly UAV inbound. Savage. O Jezu, jaki... O ja! Nagle 3 blachy mi wbiły. Gratulacje. No bo ten... Upiór zabija. O i znowu. UAV inbound. HCXD ready for launch. Ja nigdy nie umiałem rzucać z tym grotem. A. Okon zbójeński, bo nie wiem. O, włączył mi tego. BMP. Zemrzyj, Friendly UAV inbound. zemrzyj. O, dostałem, kurwa. Ty zabili. O nie, upiór mi, upiora. Ło, bym wystrzelił kogoś teraz. Strzeliłem mu obok głowy. Ach, kurde, nie zdążyłem. W domu typo jest. W domu. Ja też jestem w domu. Kurczę. Sorry. No właśnie. Jakie ja mam wyniki? Uwaga, bo ten. Puśćcie mnie.
No kto ci tak rozpycha? Ja pierdzielę. Grubas jakiś. Ja. Friendly Talon inbound. The wind's in sight. Stay on target. O nie, rapsy. A to nasze. O. Niestety. Jazdy będą i teraz to chcę. Dark. Moje ulubione... Kuźwa, gdzie oni się pochowali? Jasny gwint. A i tak graliśmy. To 33. O, proszę. Co to? No, Nanek. Obejrzyj. Najlepiej strzelać w nogi. A wiesz, że mnie chciał zabić? DJ, pierwsze miejsce? O ty kamperze jeden. Jaki kamper? No, ty coś chyba oszukujesz. Jaki kamper, jaki już specjalista taktyczny się trochę zdobyłem. Coś kurna. Tak, to się robi. Ale właśnie, muszę zażyć swoje narkotyki. Okej. Nie no, No, Max. DJ, my wiemy, że ty tak lubisz dużo popisywać się, dużo gadać. No wiem. Jak to dzieci w twoim wieku. A wiecie co to jest Gigantuletkę Max? Nie. No właśnie. A powinienem? Psychotropów nie zażywam. Ty! Czyli to co przyjmujesz od słońca to jest psychotrop? Okej. Witamina D3. Tabletka. Wiesz co, nie wiem czy zauważyłeś, ale mam ograniczony dostęp do słońca przez moja praca, także. Jak to? To ty nie masz pracy na świeżym powietrzu? Nie. Właśnie. Tak to może być. I mam ograniczoną strefę ruchu. Już dzwonimy Swobodnego ruchu. Już dzwonimy na policję. I za to mi nikt nie zapłaci. O, Redwood Snow, ja lubię tą mapę strasznie. Ona jest zajebista i podkoszenie wrogów. No nie wiem, czy jest taką fajną. No tak, no tak. Dawid, ty musisz do zrywu przejść. Dobrze. Właśnie. Ja pamiętam, Nanka, ja sobie sprawdzam sobie Smashcasta, patrzę, o jakiś typ w czapce live'a robi, no dobra, sprawdzę. No, tam już mało kto wchodzi. Ja pamiętam jak jeszcze... Na Smashcasta nic nie wchodzi. Ja pamiętam jak jeszcze Lemi był, to było takie fajne, że na YouTube miał filmiki, a na Smashcasta się wchodziło na live'y. No. Wiesz, kiedyś to był hitbox. Jakby to powiedzieć, było to taki kurde, no... Miało to swój urok. No wiesz, no, coś było od czegoś, nie? No. Nie było pomieszane. Kto w ogóle z was jeszcze pamięta hitboxa? Wszyscy. Wszyscy my się tam wychowali. DJ, proszę cię. No. No nie, znam typa, który nie zna jeszcze w ogóle tej... DJ, a dasz nam pograć? Co? Dasz nam pograć? No co? Czy nam dasz pograć? Tak troszkę w ciszy, No. żeby się skupić. Dzięki. To będę grał do siebie i się wyciszę. O, ale zabił mnie. Byłem na linii z przeciwnikiem i dostałem też. Fuck!
We wodzie są. Tak. Idą do nas. Nie ma. Rzucam granata do wody. Ty durniu, ty. Plecy. Co za dureń. Wybierasz taki panowie. Tak jest. Jak dupło w wodzie? Moje? O, cię panie. Mam go. Patrio, powiedz mi tak szczerze. Cieszysz No. się? Jo. Ale na ten. Dawaj. Czy się cieszysz na Na, PO4? wiesz, zależy jakie będzie, nie? Jak będzie dobre, to się będę cieszył, bo to... Podobno ma być zajebisty. No to konkretnie, no. Battle Royale. No. W końcu będzie w coś można normalnie pograć, nie? A ty Danek grasz jeszcze w pedała? Nie mam kiedy teraz. W ogóle Ole. powiem szczerze, że teraz mam akurat taki, jak przyjdę z roboty, to wolę jakiś taki odmózgacz, czy jak to tam nazwać poprawnie, się wyluzować. Zagraj sobie w tego. Fuck! Co za gnój! A już miałem taką fajną punktację. Mi się udało rapsy, Patrio, nie rapsy, tego. Poczekajcie, bo pies mi się... Jak się to nazywa? No ta maszynka, co jeździ, ten Pana? mały czołg Cerberusa. Cerberusa. To wiesz, kaj mi w pod? Na Frinchu? Kaj są te... No. Ten, jak się to nazywa? Ale to wbiłeś czy z paczki? Chyba wbiłeś. I wpod mi do kuźwa za tymi beczkami na Frinchu są te kraty, nie? I tam mi się zrespił gnój. No. I kurwa nie umiał wyjechać. Myślałem, że mnie szlak trafi. Fabryka shotów mógłby to kurna zshotować, bo to naprawdę... Ochotować. Ja pierdzielę, no kuźwa... Danek i jego szczęście. No, mu się udało, to dupa blada. I się zablokowało. No. I nie mogłem go użyć. No czekaj, też. Kuźwa, dupa komuś uratował ech. Na pewno nie mnie. A komu? Kaj ty, tam był ten gnój. O, darmowa blacha. Triple kill. O nie. Kampera znowu. Jebaniutki. Siły. Ej, ale jebaniutki jak za mną poszedł. Ja nie lubię typów, którzy biegają za tobą, nie chcą tak zabić. Pięści. Ale ich wyciąłem, wpadłem im na respa, nie? Ja, przecież kurde debilu, zawsze tam jak się odradzają, to więcej ich będzie, nie? Nie tylko 3. Jak głupi jestem. No nie no. Jeden strzał, No, jeden trup. Hostile UAV spotted. O, sorry. O nie. Sorry, DJ-ku. O Jezu, nie Nie wiem, chciałem. To zabiliście? Nie wiem, kogoś zabiłem, ale... To dla mnie, ale dobra. No problem. Tyle razy ile ciebie zabiłem i dostałem mana. Jaki kamper, no. Execute that traitor now. A, już trup. Co? A, wyrosłem jak roślinka. King Pies, Zdechłem ty mi krwi. świnio jedna. A to jest jakiś Polak, który niedawno zaczął grać. No. Wydaje mu się, że jest królem psów. Nie, on musiał Kurde, grać soda. Na dwóch.
kurwa. No co wyjść? Biegnij, Dawid, pilnuję ci pleców. No co za cel? On ma jakiegoś wallhacka, bo ja się schowałem, on i tak nie widział jak mnie postrzelił. Tam był ta świnia, mogłem biec dalej. Chodź tu gnoju. Jeszcze Chodź to no przegramy. tu! Ty, bo oni nas zaganiają. To ostro. Kuźwa, jeszcze mi się amunicja skończyła w magazynku. Dobra, spokojnie oddychajcie, bo przegramy. A nie. Sorry. Dobra. A przeładowanie straciłem. Co? Friendly Hej. UAV inbound. No dobra. Królupsie. O. Friendly care package incoming. UAV inbound. Nie, kuźwa. Ale że się szpetnie zagapił. No nie mogę po prostu, ja nie wiem. Zagapiłeś się jak małe dziecko. Musieli pewnie dopisali dyka. O ty świnio. Co jest, no? Ty świnio. Kuś. Nie. Już tam się kurczę zajmowali paczuszką. Nie, no po prostu przy drewnianym domku. A wszędzie się liczy? No, ej, on mi ci baguje, go zgłoszę za tego, za nękanie. Ten typu mnie nęka i mi baguje. Kurde, fuck, co za palant głupi. O, Głupi? Zabił mnie, wiesz? Swojego. Jak mógł? Plecy. kto? Nie nienawidzę tego kampera, TF-a. TF, nie lubię tego typa. Bo myśli, że jak kampi to jest zajebisty. No co ty, cwelu! Dobra, dzięki. HCXD. Geń! Geń! Kurwa mać! DJ. Kurczę! Kurka mać! O ty świnio, szpetno. Ty gnoju, ty. No i I poszło. dupa blada. Kasia. A nie. 1. Hejka. Cześć. Witam cię. Cześć Kasia. No. Na Twitchu jeszcze. Tak. Ach, i patrz, co się ze mną stało. Zginął. Kasia, w czym jesteś? W autobusie. Powoli zdejmuję z ciebie autobus. Patrio. Nie słyszałeś tego nigdy? Nie. No. Pluję na tą grę, ja potem idę na coś tego. Ładnie. Ej, i ma poczucie humoru. Co? Ja? Nie, Kasia. Made the entire CDP proud. Dobra. Kasia, ci powiem jak co, Doświadczenie mi mówi, że nie jest Kasia. No, mi się też tak wydaje, ale nie. Taka zmyłka. No. A może jednak. One shot, one kill. O, drugi! Here it coming. Proszę. No widzisz, Nanek. No tak źle. Kurde. Mam 2 dokumenty pokazać. No, możesz wejść na Facebooka. Ciupiemy po naszemu, to tam możesz rzucić. Nie, Kasia, ci powiem, ogólnie u mnie głównym kanałem jest YouTube.
A na Twitchu też tam coś staram się bawić. Tam jest więcej filmików. Co? Jaka jest możliwość? No. Czemu nie? Ja też widzisz, niby sprzęt mam, a jakoś tak, nie wiem, nie chce mi się. O, to niedobrze. No. A powiedz mi, karta przechwytująca obraz HDMI, to masz Elgato czy Avermedia? Avermedia. Extreme Kappa. U3. A na USB, ja? Jo, 3.0. Tylko mam taki problem, że zmieniłem ogólnie pół komputera, przebudowałem i teraz nie wykrywa mi USB 3.0. Jest podłączona pod gniazdo, pod płytę pod USB 3.0, a pokazuje, że wiesz, że to jest tylko 2.0. Aha, to niedobrze. Ale jakoś nie wiem, nie chce mi się z tym walczyć. Nie? Muszę zobaczyć. No. Nie, panowie, teraz... Ja ci powiem, że faktycznie jest tam na Twitchu jest lepiej, tak samo oglądając na przykład jak ja YouTube'a czy jakieś tam streamy, to oglądając na Twitchu jest ta fajna możliwość, że obracasz telefon i z boku masz czat, a nie tak na YouTubie, że ci wyskakuje na obraz. Tak, okienko takie, nie? No, a tak jest na Twitchu, jest z boku masz czat pokazany. Bardzo fajna opcja. No. Byś miał może 6-calowy telefon, czy tablet 7, to może tak, nie? to może z tyłu, możesz z boku se pisać, nie? Nie będzie ci to przeszkadzać. Jo. A ty co masz na za mikrofon? U siebie tam? Jak to Novox NC1. O, to jest USB? Mhm. A, jesteś ty. Ja nie wiem. Nie mogę po prostu, nie wiem, nie rozumiem ludzi, którzy używają na przykład mikrofonów na USB, nie? Czemu? No, jest to fajne, jest to łatwe, ale no nie wiem, ja bym na przykład nie mógł. A to na czym byś chciał? No bo jesteś normalny na XLR-a, nie? Bo wiesz, w pewnym sensie ty jesteś zamknięty w tym jednym urządzeniu, tak? Bo nie możesz sobie rozszerzyć na przykład o mikser, o jakiś procesor dźwięku, tak? No wszystko, znaczy, no też masz rację. No, masz wszystko w jednym, ja właśnie... Ale to kurde, tak... O, sorry. No. Sorki. Ale to masz XLR, to masz kurna ten gruby wielki kabel. No, gruby, to normalny kabel. No nie jest normalny. On duże wtyczki ma, może tak. O fuck. No wiesz, normalne takie studyjne. A, Jezu. W domku jest. Jaki? Na piętrze. No, szkuźwa. A ile taki mikrofon? Jaki masz ty? Powiem ci nawet... Ja swego zrobiłem. Powiem ci, nie wiem, ja nie pamiętam co ja mam, wiesz, u siebie. Jakiś taki zwykły. Taki, nie wiem, może ze 100 kosztował. Żartuję. To tak kupiłem dla testu. No. I tak został, nie? A do tego jeszcze, jak zamawiałem, to przyszły mi dwa i mam dwa. Jeden zamknięty, nawet nieużywany. Aha. Jakbyś tam kiedyś ale to chciał, i tak by potrzebował mieć zewnętrzną kartę dźwiękową, którą ma ten... Nie, musiałbyś mieć mikser XLR, bo to jest, wiesz, te mikrofony, one potrzebują zasilania fantomowego, nie? No właśnie, i to ile taki mikser kosztuje? Ja za swój taki najzwyklejszy zapłaciłem, nie wiem, 170 zł, 180. Coś takiego. Ale wiesz, to jest o tyle fajne, że możesz to sobie potem rozbudować, tak? Czy chcesz sobie to, nie wiem, jakiś właśnie procesor dźwięku dać, nie? Ale wszystko zewnętrzne. Wiesz w ogóle o czym... Wszystko na swoich Bo teraz... No to ci powiem, że to jest dobra opcja. Jakbych na przykład dalej na laptopie ten robił, to mi wszystko odciąża, nie? Jeszcze by było coś takiego dobrego, jakby była na przykład zewnętrzna karta graficzna i tam bych ten obraz umiał wpiąć z Avermedii, nie? Żeby ona to po prostu przetwarzała. No nie, tego chyba nie ma. O, ale to już kurde, to wiesz co, to już bych musiał mieć, mi się wydaje, takie coś jak
rok. Hardened sentry deployed. No wiesz, że... Czyli że co? Bo ja nie wiem jak on ten... No jak takie tam, studio, takie wiesz, pomieszczenie w piwnicy albo coś takiego osobne. Studio nie, ale wiesz, chodzi przede wszystkim o to, że masz odciążonego laptopa i wszystkie takie właśnie procesy pod tytułem, nie wiem, bramka szumów, jakieś inne, wiesz, ustawienia, masz wyciągnięte do zewnętrznego urządzenia, tak? Bo ja wiem jak ma to Peter zrobione i u niego, uwierz mi, no ja powiem ci, ja teraz jestem w stanie uruchomić u niego live'a, tak? Bo już wiesz, już ogarniam ten jego sprzęt, tak? Ale na początku jak ja tam wszedłem, to po prostu wiesz, czarna magia, tak? Bo trzeba uruchomić, wiesz, 5 programów w poszczególnej kolejności, żeby to się, wiesz, nie spieprzyło. Żartujesz? Wszystko. Tak, naprawdę, bo to wiesz, trzeba w odpowiedniej kolejności, wiesz, było odpalić, żeby to działało. I wiesz, jednego nie uruchomiłeś i na przykład nie miałeś dźwięku, tak? I co wtedy zrobić, nie? Także wiesz, to nie było tak, że odpalałeś OBS-a i wiesz, i live. No ja akurat mam to tak porobione, że odpalam OBS-a. A jeszcze wam tako z mojego doświadczenia całą filozofię odpalania live'a. No. Tak. Ale powiem tak, do live'ów, czy jak ktoś tam nie śpiewał, czy audycji radiowych nie prowadzi, to wystarczy, mi się wydaje, zwykły mikro. Serio, zwykły mikrofon. I potem przez te wszystkie różne miksery, inne dziadostwa, żeby ten dźwięk po prostu przechodził. Tak, bo mi się wydaje, że z takiego mikrofonu za jakieś tam 50 zł na zwykłego jacka możesz osiągnąć dobre efekty. No nie wiem, powiem ci, nie wiem. Mi się wydaje, że... No widzisz, tak jak ja mam tego Novoxa, nie? Niby pojemnościowy, niby ten. No ale to jest USB, więc on ma wszystko łącznie z kartą, wiesz, dźwiękową w sobie, nie? No, ale jednak trzeba go jeszcze ustawić. A to tak, to każdy będzie trzeba ustawić, tak? A to ty też streamujesz, Kasia? Jeszcze się okaże, że też na konsoli. A ja taki dzisiaj jeszcze nie uczesany? No, kurde. Ja by się ogolił, jakby wiedział. Lanek, ty musisz mnie uprzedzać. A skąd ja miałem wiedzieć? Ty masz tutaj jakieś Kasie jako widzów. No. A ja nie wiedział. No to jak to? Nie masz czasu? A. Zawsze jest jakiś czas na to. Kurde, ja się tak zagaduję, że zamiast... Nie no, słuchaj, ja dla Kasi to bym zawsze czas znalazł. Patrio. Ale wiesz jak to jest, no. Są rzeczy ważne i ważniejsze. A ty masz działka, nie? Ja. No, jak ona by się słyszała to, co ty godasz. No to co? No nie wiem. Czy by była zadowolona? Nic. Nic? Nie. Myślisz? Friendly UAV inbound. Nie. Kurna. U siebie też się zastanawiam, czy sobie właśnie nie dokupić jakiegoś kompresora audio. Ale zewnętrznego. Tak, no bo to wiesz, wpinasz między mikser a a komputer, Ile to nie? coś kosztuje? No taki kompresor jak ja bym chciał, to jest koło 700 zł, nie? 600-700. Ale tam mam wszystko po prostu, wszystko mam wyciągnięte, wiesz, na zewnątrz, tak? Powiedzmy. Nie robię, wiesz, wirtualnych na przykład jakichś bramek szumów tego typu, DSR-ów, tego typu spraw. No. Tylko wszystko mam wyciągnięte na zewnątrz i wiesz, wszystko jest na potencjometrach i mogę to sobie ustawić, nie? Kuźwa. Musiałbyś sobie o tym poczytać, bo to, uwierz mi, naprawdę zmienia dźwięk, no, diametralnie, tak? Bo jesteś w stanie wszystko ustawić. Wiesz... Jezu, co tu? O, talon. Aha, Kasia. Kurde.
Kurde, to co ty tako zajęta jesteś? Co ty, dziewczyno, robisz? Be advised, hostile UAV incoming. Kurczę, blady, ty. Panie, ja się skupić nie umiem. No, ci mówię, no, jak będziesz chciał, to możemy trochę o tym co pogadać, to ci powiem, coś tam ci mogę doradzić, nie? A, na razie wiesz co, zostanę przy tej konfiguracji, którą mam teraz. Bo nie powiem, że... Uważaj! Ucieknij. Uczysz się, trenujesz, pracujesz. Be advised, hostile Talon inbound. A kuku. No to chyba to co wszyscy. Może bez treningu. Hostile Hellstorm overhead. Mimo ja... Rapsy są. Raps deploy ship inbound. Jest. Czyje? Hostile UAV Moje. spotted. Rapsiki. O fuck, kaję tam w los. Hostile UAV above. You're letting down the fact. Żartujesz, że dwóch uczastników przez przypadek, ale fajnie. No i przez rapsy pewnie wygramy. No. MTL exhausted. End this now. No. A Kasia, na czym grosz, powiedz mi? Na jakiej platformie? Czy na kompie? Na nerwach. Na nerwach. Ale nie, czy na konsoli, czy na kompie? Co tam grosz? A oni się wszyscy ukrywają. Nie, no. Fuck. Aha, na PC. Stand strong. Ale wynik. Też można. Jednym żeśmy wygrali. No. Dobra, panowie. Jest 11:17 u mnie i muszę się zbierać. O, trzeci! No i Ja co, pierdzielę. do Kurde, ja z wami A widzisz? fajne wyniki biera. O, dobra ekipa, to można grać. Nie? No. 60-25. Jest, to jest rekord. Dawid, ja ci... O, bo wiesz czemu jest rekord? Bo wpisałeś zryw. Wiem. To dlatego. Ja myślę, że to ma coś wspólnego. Szalejesz. Dzięki. Kurde, a czemu wy nie... Jest tu kamerka dołu, a tu czatu nie widać. No. Teraz będzie widać. To już za późno i tak kończę. Ale dobra. Wieczorem też będziesz? Prawdopodobnie nie. Bo muszę tam koledze pomóc, bo ma taką samochodem robotka. To też późno pewnie wrócisz. No, gdzieś około północy. I nie wiem, czy wydam ją siły, ale jak wydam ją siły, to się odezwie na czacie albo na fejsie tam na fanpage'u. Ciupiemy po naszemu. W ogóle patriotysta, słyszałeś? Że ja tak, wiesz, założył tego fanpage'a, nie? A nie popatrzył na to, że klikłeś zamiast na osoba, na przykład publiczną albo twórca gier, twórca filmików o grach, bo też jest taka opcja, to klikłeś se na firma. I teraz wiesz, jak tam cały czas lokowanie jakichś produktów, tego. No, mam takie, wiesz, reklamy, nie? Zareklamuj swój produkt, coś ten wyskakuje, nie? Aha, no. Makabra. A to wiesz, no to w sumie to nie ma znaczenia, będzie tylko tam jakieś określenie z tego, nie? No. Dobra. Co, mecz się zaczyna? O kurde. No. Nie, Ida, bo już jest późno. Jakby był... To zawsze jest, ale ostatni, ostatni. Nie, jakby był Nuketown, to bych został na ostatni, ale tak to uciekam. A, spoko. A powiedz mi właśnie te kamerki, jak on to tam mimo, że ma dwie wpięte?
No właśnie nie wiem, no mi się wydaje, że ma po prostu wpięte i odpalone dwie, wiesz? No mi kurde OBS tutaj nie Że czyta. to tak można. Chyba wiesz co, że to jest wszystko wina tego, że to idzie wszystkie 7 portów, które mam, tam są podłączone dużo rzeczy i to wszystko idzie przez jeden ten. A właśnie, a spróbuj ją podłączyć na krótko wiesz, do któregoś... A nie, bo ty nie możesz, bo ty masz z tego... z laptopa. No, to może być przez to, wiesz? Ale do mnie już jest dzień późno, bo się zbieram do roboty. No, dobra. Wychodzimy z gry. No, to najwyżej tam do indziej. No, to nic. Dzięki wszystkim za strumyk. Żeście byli, pograliśmy se troszeczkę. Ja. I co? Jak się uda, to jeszcze dzisiaj późnym wieczorem, w nocnych godzinach. Jak nie, to prawdopodobnie od poniedziałku. Chociaż nie wiem. Więcej informacji na fanpage'u Ciupiemy po naszemu. Zapraszam serdecznie. Tak jest, na Facebooku. Dobra, trzymajcie się. Cześć.